Area. Toi 6 lak thiañre miras borat goille ki hodún uddúr foribó, yián ekkána ire toksim gorí dito hoiyére. 6 lak thiañ miras borat gorí dile maiyafuaindór gá hodún foribó, morotfuaindór gá hodún foribó. 14 morotfua, maá dóliyoré 19 maiyafua. Toi yián ekkána ire giya gorí diyé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان ar tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añárar murubbi sáb ekkán beci cúndor sual hádir, jazahullahu taala khaira. Tañí sualor khulasa óilde ki, mirasi masala, uggwá manúic mori giyé goi, íbattún 32 fua asé, 14 zon morot fua, 18 zon zer fua, ar bou miras foiyar bútore. E manúicottún 6 lak thiañ, yáni male motruka ariya, mal de asé rakí giyé duniyait, e thiañgún 6 lak thiañ, e miras foiya ókkolor maa bainor mazé keéngorí toksim óibo, yián zanibálla saiyé añí onorar muúntun ar muhtaram sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juab. E masala yián buzíbar agottún añára to ekkán córi hukum, córi amar ze honó maiyat mori gilé goi, ze honó manúic mori gilé goi, maiyafuain morotfuain mori zonor baade miras toksim óibar agottún hodin córi hukum, añára cisinor honó kisimma riayot nogorí, ehtemam nogorí. Ek nombor, hodin kiyá mori gilé goi, íbattú kissú mal sompotti tákile íin mirasdar ókkole fa. Córan, Allaye zendilla gorí toksim gorí diyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. E hádis córif íbar uore istidlal goríyore Allaye honó hodún faibo, Kuran córifor mazé wadeh foriskar goijjé. Ede añárattú sinta gorónor honó hotá nái. Añárattú nak galanor honó hotá nái. Allaye toksim gorí diyé. Ere bútore ek nombor, maiyet mori zonor baade e maiyetolla zodi honikiyare kofon dofonolla, maiyetottún, yáni honó mirasdar, honó mirasdar noóileyo egana guccí honikiye zodi ibare kofon dofonolla hóssa honikiya doya no tákile, íbar male motruk zin asé, ettún kofon dofon diya zaibo. Ek nombor. Dusra nombor, íbattú honó dain asé né, korza hasana asé né, yián saá foribó. Tákile agottú íin ada gorá foribó. Tesara nombor or mazé maiyete honó osiyot tosiyot goijjé né. Osiyot zodi táke de óile tin bágor ek bák malottún osiyot jari óibo. Yar baade zaiyóre bacot ze mallín asé, íinor mazé mirasdar ókkole Allaye zendilla toksim gorí diyé, endilla gorí edún edún faibo. Wade mashayikh e masala gán ebbere hámica zani rakíba. Albatta, añár murubbi sábe sual goredde, uggwá manúic mara giyé, íbattú 6 lak thiañ asé, miras foiya ókkolor bútore 14 zon morot fuain, 18 zon zer fuain, mot 32 zon, ar uggwá bou asé. Ítarar maa bainor mazé miras hondilla toksim óibo. Toi ehón Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa taala hone hodún faibo no faibo yián toksim gorí diyé de etebare Allaye di félaiye, hone hodún faibo no faibo. E etebare 6 lak thiañr mazé bouwe faibo de ancto bákor ek bák. Hodún faibo? Ancto bákor ek bák. Kiyá? Manúic zibá mori giyé, íbattún fuain cúain asé de tolla. Bou hodún faibo? Ancto bákor ek bák. Hóde onottún dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé formar, "ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين." Zikene wasiyotor hotá hoór, dainor hotá hoór. Iín baade zaiyóre, bacot mal ziín asé iín, Bouwe ancto bákor ek bák faibo kiyólla, íbattú fuain suain asé de tolla. Zodi fuain suain no táke óile, sair bákor ek bák. Toiyib. Eddúr zai baade ehón 6 lak thiañttún íba zodi ancto bákor ek bák zodi fadde óile, 6 lak thiañttú hodún faibo maiye giya bouwe? Tóile onora 6 lak thiañr mazé zodi ancto bákor ek bák dile, 75 házar thiañ aiyé. 75 házar thiañ bouwe faibo. Ene fuaindor maiye. 75 házar thiañ aiyé. Tóile ehón 6 lak thiañttú 75 házar thiañ gile goi, ar bad baki thiañ hodún tákibo? 5 lak 25 házar. 5 lak 25 házar thiañ baki tákibo, 75 házar thiañ bouwe, yáni fuaindor maiye lonor baade. Tóile emottá 5 lak 25 házar thiañ zirfan edde morotfuaindor maa bainor mazé toksim gorí diya foredde re, onora só. Tóile morotfuain hozon asé? 14 zon. Zirfan hozon asé? 18 zon. Córiyotor mazé, Kuranor mazé hoódde Allah subhanahu wa taala, "وللذكر مثل حظ الأنثيين." Maanatu, yáni, morotfuainde dui bák, zirfuainde ek bák. Bad baki mal ziín asé eriya. Tóile ehón maiye 75 házar thiañ lonor baade bad baki mal asé de 5 lak 25 házar thiañ. E thiañ un zirfuain udda morotfuaindor maa bainor mazé toksim óibo. Allah hoódde ki morotfuainde dui bák loibo, zirfuainde ek bák. Tóile emottá añárattún mosala yiánore keén gora foribo? Morotfuain hozon asé? 14 zon. 14 zonore dui bák diya foribo. 14 zonore dui bák dile, yáni, hozon ó? 28 zon, dui 14 28. Te zirfuain asé hozon? 18 zon. Tóile 18 zon, 18 udda asé 28 hodún? 40 só bák. Hodún ó? 40 só bák ó. Tó 40 só bákore 5 lak 25 házar thiañ dóre bák gorí do. Ek bákor mazé hodún hodún fore? 40 só bákore, só zonore 5 lak 25 házar thiañ zodi bák gorí dile, bákor mazé fore de ki 11,713 thiañ. 11,713 thiañ dóre fore bákor mazé, 40 só zonor mazé. Tóile zirfuainde ek bák ek bák loibo, morotfuainde dui bák dui bák loibo. Tóile zirfuaindor bákor mazé fore de 11,713 thiañ, morotfuaindor bákor mazé fore de 22,826 thiañ. Mot 5 lak 25 házar thiañ. Buijjó né toksim? Añí abar muktasar gorí hoóir, morotfuainde 22,826 thiañ dóre faibo. Zirfuainde 11,713 thiañ dóre faibo. Maiye lonor baade. Yáni mora giyé de íbar zamai, bouwe fon lonor baade. Ei hísafe 6 lak thiañ ei mirasdar ítarar maa bainor mazé toksim óibo. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.